Sant Bum, la santa Grotto. 1. Quil mi diris en mia videajo pri Esperanto en Fonten de Vaucluse, mi promenis cun mia etzino automobile en Sura Francio, en la regiono Provenzo, Provence. Fakte, ni pasigis ancao du tagoen en la apuda regiono Occitanio, Occitanii. Evidente ni estis planinta et un voyagion quelque un monato en antaue. Ni intensis visiti crom la regioneton Liburon qui existas plura bela mal nova villaggio sur montetoi, la urbo Marseilo, Marseille Marseille Avignon Avignon Montpellier Montpellier Nîmes Nîmes Arl cae celcaen aliaen. Proximume unu monaton antau la comenzu de la voyaggio, ni vidis en la Franza televit canalo Tovo Quin Mond, cion miam mencis plur foie, interessegan cae detalan document filmon pri la Saint Bohm, Sancta Grotto. Post tio, ni decidis inclusivigi tion vidindajon en nian rondveturon en Provenzo. Cai nun mi racontos pri nia visito al tio por cristanoi grava sancta loco. Bom, estas es la franza versio de la provenz lingva vorto baumo, kio signifas grotto grot en la franza. La Sainte-Baume situas in la departamento Var nur circa o seste kilometroen for de Marcelo. Sed, char gi trovigas en Montaro, anca o nomita Sand Bom, almeno dum la lasta e tride kilometroi, la chosseo sinuas la tutan tempon, cae estas ege malarja en multae locoi. Tiel, che que oni ne povas, cae ne devas, veturi tre rapide. En la document filmo, ni jam estis vidintai che la Sancta Groto, cune con mal granda situas tre alta mese de la cruta muro de enorma clifo. Ni estis nin demandantai ciel la monachoi estis successintai construi la monacheon proximege al profundega abismo, cae nun ni volis vidit tion persone. Dude kilometro en antaue, ni unue visitis en la urbeto saint maximin la sainte bohm la malnovan basilicon Saint-Marie-Madeleine, construitan inter la dec ca la dec sesa iarcentoi, cripto e la quara iarcento. La nomo de la urbeto Saint-Maximin-la-Saint-Bohm rilatas nenur alla Sancta Grotto, Sed ancao al Sancta Maximino, que accompagnis María Magdalena, caigis episcopo de Aix-en-Provence, cercao cuarto quin post Christo. La Noma de la Basilico, Santa Marie Madeleine, relatas al Sancta María Magdalena, Pricio la plena ilustrita vortaro informas, que si estis una el qui circaus Iesuon, cae la unua al qui li aperis post morte. Ciam ni fine al venis proxime alla menciita clifo, ni vidis lau longa de la chosseo quelcaen locoen cia esis plurai autoi, cae do imagis che ie tie comencijas pado conducanta alla groto bedaurinde nene demandes tui quie esas tio pado. Ciam, pos du kilometroi, ni demandes tion, io montres nin locum proximan al hotelo nomita Ostelri. Cio fat ne estas ordinara hotelo, sed religia domo prisorgita de monachoi, de dominicanae fratoi. Construita en la dudega jarcento tie ni parcumis nian auton cae comensis la piediradon directe ala Sancta Grotto. Nur ciam ni revenis, ni exciis, che estintus pli bone se ni estis parcumintai du kilometroin antaue, char tie estas alia pado, cio estas du kilometroin pli mal longa. Estu ciel ein, ni sequis la padon, quio supren conducas cae sinuas la tutan tempon submontare montare arboi do en bela peisaggio. Tamen, char gi esas suffici cruta, la pietirado estis tre la ziga cae dauris circa naudec minutoin. Proxima alla groto cae alla monacheieto, stuparo, same cruta, ansatawas la padon tre lazae, sed felicei, ni fin fine alvenis alla sancta loco, di cie oni havas belegan vidon sur la tutan cio cavajon. Anstato prescribit tion locon, mi montras quelcaen fotoen.